Ezequiel, Ese, Echu, Fatiga Pela. o muchos otros apodos más. Todo comenzó en marzo del 2000, en Mar del Plata, festejando nuestro aniversario. Y allí es donde nos enteramos que a partir de ese momento dejábamos de ser dos, para comenzar a ser una familia. Fue tal la alegría de empezar a soñar con nuestro hijo, que a partir de ahí ya no podíamos imaginarnos cómo sería nuestra vida sin vos. Al tener un hijo, uno pasa a querer a alguien mucho más que a uno mismo. Es un sentimiento que no se puede expresar, es mucho más que todo. Al nacer, con esos ojitos grandotes y ese olor que tenías en tu piel, que jamás olvidaremos, nos llenaste de amor, alegría y un montón de otros sentimientos que son imposibles de expresar. Nos dimos cuenta que nadie nace valiente, pero que con los desafíos aprendemos a ser fuertes. Transitamos momentos muy difíciles, pero con tus fuerzas, garras y ganas de vivir, pudimos sortear todos los obstáculos que la vida nos puso por delante, saliendo adelante juntos. Nos enseñaste muchas cosas. A valorar lo que tenemos, A darle importancia a las cosas que son importantes. que al levantarse hay que hacerlo con una sonrisa y a llorar solo cuando hay que hacerlo. Que el silencio a veces es la mejor respuesta. Que en la vida se llega a lograr lo que uno desea sin importar el tiempo que uno tarde en lograrlo. Que con pequeños pasos pero firmes siempre se llega. Que los tiempos de uno no son iguales a los del otro. Cuántas cosas aprendimos de vos, hijo. Nos enseñaste a ser papás y saber lo que es la felicidad, porque sos uno de los maestros que nos enseñó lo que se necesita para que uno sea feliz. La verdad, sos tal cual te imaginamos. Sos buena persona, Buen amigo, buen deportista. una persona muy respetada y querida por todos. En pocas palabras, sos todo lo que un padre puede esperar de un hijo. Estamos muy orgullosos de vos. Y hoy, en este día tan especial, nos damos cuenta que nuestra pequeña semilla, aquella que cosechamos en ese marzo del 2000, comenzó a ser un árbol con sus primeras ramas, hojas y pimpollos, y que tiene muchas ganas de seguir creciendo para seguir dándonos muchas más enseñanzas y alegrías. Hoy simplemente queremos que sepas que siempre estaremos con vos, siempre. Te Te queremos mucho, mami. Y papi.